Fakta unik panda gemoy yang jarang diketahui. Tahukah kamu, panda bukan hanya hewan menggemaskan tapi juga penuh kejutan? Yuk, simak beberapa fakta uniknya. 1. Jari keenam. Panda punya jari keenam yang sebenarnya adalah tulang pergelangan tangan yang membesar. Fungsinya untuk membantu mereka memegang bambu saat makan. 2. Pemakan bambu sejati. Meskipun termasuk karnivora, panda 99% herbivora dan hanya makan bambu. Mereka bahkan bisa menghabiskan 14 jam sehari untuk makan bambu. 3. Bayi mungil. Bayi panda baru lahir hanya seukuran telapak tangan manusia. Lucu banget kan? 4. Simbol perdamaian. Di Tiongkok, panda dianggap sebagai simbol perdamaian dan keharmonisan. 5. Terancam punah. Populasi panda liar saat ini hanya sekitar 1.800 ekor, sehingga mereka dikategorikan sebagai hewan terancam punah. Jika suka channel ini, di-subscribe dulu ya teman-teman. Terima kasih ya.